Nyob zoo os, PK na. Hnub no kuv yuav los hais txog ntawm ib nqe lus hais tias yog vim li cas yus thiaj li yuav tsum ua ib tug tib neeg txhob khib khib luag tej no na. Thaum yus tau pom hais tias luag tej muaj ib lub neej zoo, lossis luag tej tau ib yam dab tsi zoo los rau hauv luag lub neej lawm no na. Kuv muab piv txwv ua ob nqe lus na yom. Nqe ib yog piv txwv tias yus yog ib tug tib neeg khib khib luag tej thaum luag uas lub neej zoo, lossis luag tau ib yam dab tsi zoo no ces nws zoo ib yam li yus kaw qhov rooj nti, yus yeej tsis lees txais yam zoo zoo ntawd los rau hauv yus lub neej li thiab. Vim tias yus pom ces yus nyuaj nyuaj siab thiab yus lub siab kub tib lug zoo ib yam li uas yus twb tsis nyiam kiag li na yom. Ces nws zoo ib yam yus lub neej uas kaw rooj nti rau yam es zoo ntawd ces yus thiaj li pheej tsis tau txais nws li, yus thiaj li pheej nyob khib luag tej tas li xwb. Ces uas ho nqe thib ob no ces yog yus ho yog ib tug tib neeg uas yus pom luag tej tau zoo, luag tej lub neej zoo no es yus muaj kev zoo zoo siab nrog luag. Yog yus lub siab ces yus yeej zoo siab tias ua ib zoo tshaj uas lawv tau ib yam li ntawd na, kuv los kuv yeej xav tau kawg thiab no na. Ces nws thiaj li ua rau yus yog ib tug tib neeg uas qheb siab. Yus qheb siab ces yam khoom zoo lossis lub neej zoo ntawd thiaj li los rau hauv yus lub neej thiab. Kuv muab hais na yom, zoo ib yam li tsis hais kev zoo kev phem los yuav tsum yog yus qheb qhov rooj, qheb siab lees txais mas nws thiaj li los rau hauv yus lub neej puas yog? Ces yog li ntawd no ces yuav tsum qheb siab rau yam uas zoo zoo xwb, ces nws thiaj li los rau hauv yus lub neej. Zoo ib yam li tej Thaib hais ib txwm hais ib co lus paj huam tseg uas hais tias, kav tsij rau rau siab ua yus lub neej kom zoo zoo es kom luag tej khib khib xwb, zoo dua yus mus zaum niaj hnub khib txog luag tej no na yom. Ces peb mam sib ntsib dua lwm zaug, nyob zoo sawv daws.